Pathen kathangvah in ahi. Chutah le, hitilou phat pha ahi tina lamkai ho ahi, conductor ho chunga kipa thu kaphon in. Tuni phat a kihon kan thu diu hi. Eiho tahsan tah in a, khonung a phatna ahung lhun ding dan vetsahna kan phon in ahi. Mi pengtha le pengtha lou ti het dan. Chu, tua hi, atah hi jong le, themkhat highlight kan bol u ahi, chu tua hi kan bol u. Le, tu hi, ama hi, themkhat introduction a bol, ama hi Lucifer ahi, ama hi Pathen ahi, Pathen hi vantil, Pathen vantil ahi, ama ten hi mi apengtha ham, apengtha lou ham ti, ko, ama ten hi, Hinla kha mu, Pathen, alangpi a, jot le het thei kan thu ni, abang a, abang a, Yau hi mana, yau mana, music jong ni. Pakai, nangman neipen katahsa hi, ima sudoh louvin kana vengtum in. Meithai chaga genthei huhna in, mi gucha mi chom ho kana dou in ahi. Hijeh chun tuni nikho nagam theng lhung dingin thu neipen. Chapa Henu, nabol aphai. Hinlah hinna lekhabu a namin chu ngam ana veu hite. Nge Pakai. Hinna lekhabu a nangma min jao poi. Pakai, chu iti hithei ding ham? Chapa Henu, tahsan vanga huhhing a um ding nahiuve. Tohkhat man ahilou jeh chun, nalunggil in keima hi nahuhhingpu le nalengpan neina san chun, tunia keima toh damlou pi hung ta ding a. Ahinai Pakai, hijongle neilungset in thu khat neisei jeh in. Ajeh chu leiset chunga kamin kibahpi hijat lah a, khat bolkhet vangin nacha keima vangset lou kate. Hijeh chun neilungset in lang, hinna lekhabu a chun kamin neithah gatpi kit temin. Chapa Henu, nanu oi sunga tuisih a nakijel masanga pat a kahet nahitai. Nang dingin phat aum tapoi. Vantil ho. Pakai, Henu ni. Hichu hita le, neilungset in. Kache nom nai poi Pa. Phat chomcha neipeh den lang. Tin kum pe kasim poi nai. Lungset in Pa, lungset in phat chomcha neipeh den lang. Pa, kache nom nai poi. Pa, kache nom nai poi. Football te min thang ta ka, an jong jong a hi. Chapa Khaiminjon, nabol aphai. Hinlah hinna lekhabu a namin chu ngam ana veu hite. Pathen chapa deitah Khaiminjon, hinna lekhabu a nangma min najao ve. Kati poi e Pakai, van leiya kalungset kabol ahi. Chapa Khaiminjon, nangma nakichep golseh nangailun. Chule sum le pai namu a konin meithai chaga genthei ho nakithopi in. Athupi pen a, nahinkho a keima neisuhmil louva, keima ginkhencha a hinkho naman jing jeh in, tunin nachunga kalunglhaina alhung tai. Tunia keima toh Sana khopi a ilengkhom ding ahitai. Vantil ho, chapa Khaiminjohn hi Sana khopi a dingin pui tauvin. Pakai, Pakai, Hallelujah, namin thangvah jing tange. Amen. Josephine min thangvah khat, Marina kiti jong aum e. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Nangman neipeh kahinkho lamkai in, nangma vahchoina kasa jingin, mi tampin naphatchompi uvin, mi tampin jong kisemthahna nanei uvin. Hijeh chun kinepna lentah kengin nakengbul a kahung e, ajeh chu ka-o hin thil kidang tah abol jeh hin, keima jong nagam loupi hung tei din kakigel e Pakai. Chanu Marina, o ngai kapeh a kona mi tamtah asohchat hi thil phatah ahi. Hinla, hinna lekhabu a namin chom nam ana veu hite. Henge Pakai. Marina, hinna lekhabu a nangma min ajao poi. Chu iti thei ding ham Pakai. Ka lungthim lungthim a nangma kavahchoi lou Pakai, thei ponte. Lungset in phat neipeh Pakai, chu iti thei ding ham. Henge, mi tampi jong keima neivahchoi hinante. Hinla, athupi pen a, keima hi nahuhhingpu le nalengpa nakisan ding hi poimo pen ahi. Nei ponte Pakai, nei ngaidam in, phat neipeh. Tuin, kap in lang pengpeng jongle chun, nang dingin phat akichai tai, nang dingin phat aum tapoi. Vantil ho, Marina hi, Dapha meidil a dingin pui tau. Stephen kiti Pathen natong khat jong aum in ahi. Hallelujah, amen. Chupite, nalunghei jun, vangam anai tai. Isi ana pengthah lou le, vangam nalut lou hel diu ahi. Pakai, namin in, lhagao mang ding tamtah kahuhdoh in, anasa kasudam in, mi tampi kana jendam in, chule lhagao boh boh ho jong ana nodoh in ahi. Tunin, kalu huhsan ding toh nagam loupi a neisollut tan tin kahung tai. Chapa Stephen, nabol aphai. Hinla hinna lekhabu a namin chom nam ana veu hite. Henge Pakai. Stephen, hinna lekhabu a nangma min ajao poi. O Pakai, chuti thei ding ham? Ven, keiman kahinkho lungkei jin, anasa kasudam in, lhagao boh tampi kanodoh in, genthei chaga kana kithopi. Ven, meidil chu kei chan ding lou mo hinam Pakai, vepan. Chapa Stephen, Koi koi hijongle Pakai, Pakai eiti chan chun, Pa mel amu lou, amu dih lou ding ahi. Keima min pana thuhil them atam e. Keima min pana ama changphat chomna ding hol atam e. Nang jong ahou amaho lah a khat nahi. Kamin chu te ding ahi. Tunin najotna ding. Damun meidil kal le hagelna nangah jing e. Kamin umlou in nang dingin phat aum tapoi. Nang dingin phat kichai. Vantil ho. Stephen ni ajotna ding kal le hagelna nangah jing e. Momo jong kei a kona pengtha ahilou ham Pakai. Momo jong kei a kona pengtha ahi. Kanom poi Pakai. Kanom poi, asai, asai. Haoleo kitipa Pathen dei banga hinkho mang jong aum ahi. Hiche leiset boina le hahsatna, gentheina ijat um jongle, Pathen in eingailutna sumil louvin alengna tong jing tange. Pathen, leiset hinkho chomcha kahin mangchai jin, ahinla, na angsunga thilpha polut ding imacha jong katongdoh jou pon. Hijongle neilungset in lang tonsot in nakoma neiumsah tan. Chapa Haoneo, hinkho jouse hi keia ahin, hijeh a hi kahin lah to nahitai. Hita jongle hinna lekhabu a namin chu um nam, ana ve masa ute. Henge Pakai. Pathen chapa deitah Haoneo, hinna lekhabu a nangma min ajao ve. Kakipah e Pakai, namin theng kathangvah e, hallelujah. Amen. Tonsot a nangtoh umkhom ding tai Pakai. Chapa Haoneo, tunia keima toh gamloupi a ilenkhom ding ahitai. Amen. Nahinkho in keima lhakang louvin, nitin in Amen. Keima lhakang louvin hinkho namang in, kitah tah in hinkho namang in ahile, keima lunglhaina nachunga alhung tai. Vantil ho, chapa Haoneo hi Sana khopi a dingin pui tauvin. Kavahchoi e, amen, hallelujah. Pakai. Amen. Pakai. Sopite ho, tunin Pakai nikho. Hello, hello. Hiche skit chomcha kona nigel jil doh thei diu, a moral ti dan in point thum ho kahin jih lhai. Nahon jong navet nauva chun nahon jong jil doh thei diu, achom cheh namu diu hinge. Kei ngaidan ga sunoi sim lhang. Khatna, Pathen natong nahi banga vangam namo lut jeng thei lou ding ahi. Mi mitmu a Pathen a hattah mi nabah man a nasochat lou ding, amavang Pathen chu dihtah a natahsan a ama ging khencha hinkho naman vang le nasochat ding ahi. Nina, thilpha nabol a socha ding, thilpha nabol vanga socha ding kigel dan, ajeh chu Pathen in huhhingna nei nailou te thilpha bol ahetpi naipoi. Point thumna, nangma thusei lasah a kona miten huhhingna akimu jongle, nangman Pathen chu dihtah a natahsan lou a ahile, nangma chu socha ding pon natin, amavang nangma a kona Pathen huhhing le huhhingpu le lengpa kisan te vang chu socha diu ahi. Point thum kangaidan kahin seina, kasei khel le kingaidam inte. Ima phat chen chu tante.